bosan ang di kos ko. Lah barariak di kos ko. Libur ta sampai bilo dang lamo ah. Itulah, Dang. Nan tugas lagi banyak, Dang. Konek dek ngarajonyo, Dang. Kan lai bacewek ang nak. Suruah cewek ang buek. Atau peang bunyi ah. Jadi lah cewek ang nelpon nak. Eh, indak, Dang. Kakak den nelpon, Dang. Yalah, kakak ang nelpon. Itulah, Dang. Payah den, Dang. Tugasnyo banyak ado tugas den, Dang, lai. Ah, ibo nasib ang lai. Cewek lai, pi awak e nan buek. Lah, pi ka kadai lah, pi duduak-duduak ah. Nah. Pesan nan di kos lah. Iyolah, pesanan di kos lah. Baiklah. Baiklah. Ah, baik, cappuccino duo dah. Duo? Yo. Manih je dah. Ah, Din. Nak, nak kami nak butang siko dah. Ini susu nak? Yo, susu manis, Dek. Duduak siko doh, ma jalan-jalan ni lai. Ah, jadi kawan. Minum mak siko doh. Caliak kalian baduo se kami mah. Di aman ko. Asa ka ngecek je macam buruak ang mah. Dah, lamo kopi dia ko. Bisa je, eh. Ah, siko lah tanda. Masih dah? Tadi mang tadi ko jalan-jalan nampak den mah. Ni aman ang ko. Aman lah dang mah. Namo indak lah mah. Lamo ang libur deh. Jangan, kamu lamo libur. Lamo den libur deh dang mah. Sadang sanang bana ati den kini. Baa kok sanang ati ang libur wah? Tu iyo sanang dang. Den ndak ado tugas mah. Kampus den ndak ado lagi tugas lah. Lamak dang yo. Itu lah nasib den berdua lai. Kalau itulah den baliak dulu lah. Eh, kalau di siko den, Ayo, suruh baliak lah, Mak. Siko kena corona lah, siko dang. Ah, belah, belah. Oke, itu. Ayolah, baliak kito ni. Ah, iyo jadi, Yang. Iyo, nyak awak lah makan ah. Jadi. Lah, waalaikumsalam. Halo. Assalamualaikum. Ah, Yang. Kan lah tadi deh. Sayang-sayang apo? Weh, ya, Pak. Eh, waalaikumsalam. Apa? Kecek ka kawan-kawan, maso tugas beko kumpuan. Tugas yang ma, Pak? Oh, yang deadline tu. Ah, yo tugas itu tu. Ah, jadi, Pak. Malam beko kumpuan, Pak. Ah, jadi iko kecek ko, Pak. Oh ya, satu lagi, kalian tidak diperbolehkan pulang oleh akademik. Kalau kedapatan, kalian akan dikenakan sanksi oleh akademik. Jadi, Pak. Ah, indak, Pak. Lai alun pulang kami, Pak. Bapak mau sholat dulu. Makasih. Assalamualaikum. Jadi, waalaikumsalam. Woi, makan, woi. Makan, Bang. Makan, Bang. Lanjut, lanjut, lanjut. Woi, makan. Ang bagaduah jan makan lomak sakolok, eh. Bagaduah. Ngomong, lanjut. Apa lah, buah? Rajin den, rajin den, eh? Rajin ang, Lukas tadi chicken enak. Enak kekek dang, bah. Berian panggonan game ka game nyo. Panyang leh. Tugas eh, geleng eh tu. Sudah makan lah, buat tugas ya. Gadang leh. Yo, ang dikecek malawan, mandongkol lah mati. Buek, tapi ambil setengah itu dang dah. Ang jo buek utamo ya. Itu yang tinggal contoh ya kadang leh. Ya, awak bakawan lah namo, Mang. Jom, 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 kiri, jom. Woi, alah, dua, woi. Sabar, bah. Batugas lah. Lah, den ndak jadi makan lah. Kamu hati apo tugas lah? Yo, den itu lo, den nan kalau capai cita-cita, lo ma buku ni lah. Eh, alah, mati den lah. Tu lah. Main sakali den mual, wah, tangguang ah. Main lah. Main ka main jo. Ang cek. Lah, buek tugas lah. Dak, ko apak nelpon tadi ah. Nyo sia buek tugas ah, tu kumpuan malam iko ni. Ah, tugas ang tu tu. Tugas deadline-nyo. Ang buek lah. Yo, buek lah lu. Kau pinjam den. Iyo, ang ni. Buek lah main game dulu, eh. Ang cik, oi. Alah, dah. Buang. Kau buek lah tugas tu ah. Alah, mati. Bagaduah samo ni corona, bagaduah ang. Dah, awak ang diaji malawannyo. Masuak ang. Masuak ang jadi kawan ni. Kajadian. Di urang. Di urang, den nak bola, den serius ngecek. Den serius ngecek ang ko ah. Eh, wak ang nak ibo urang tuo kampuang. Caliak urang tuo. Lah bapaneh-paneh, lah ujan-ujan urang tuo di kampuang. Oi, ceramah saji tu ah. Ah, den mangecek nan elok lah. Sekolah kuliah online pamaleh dang ni. Oi, santai dang, santai lu. Yo, anak amuah di bawah santai yo. Anak amuah dang. Ah. Lah tu ah. Tangguang ah, santai ah. Tangguang ah. Lah, itu bae tugas ah. Dah. Sudah tu. Buek lah lu eh. Eh, kalian ibo di kampung. Malagu sayok lu nak. Ini lagu. Dia jung lawan. Ang ambiak buku ang tu lah. Kua buku nah. Kok? Aku lah buka. Dia lah itu buek lah. Kok pejabat urang tu kalian lai lah. Ko indak. Weh, biaso kan kami mancaliak kang tu ah, nyo bueknyo tu ah. Yo den nan buek, kalian yo mancontoh jo, kini kito buek samo-samo. Malam iko kumpuan lah. Yo tu dia malam sampai jam 24 jam nan sampai jam 12. Ndak ado, lah, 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 kito buek lai. Lah, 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 simpan HP ko. Kontak ah lah. Nanti den buek tugas tu doh, baca dulu. Jan aja ya. Tinggal aja. Lah. Cewek den ado dang. Jangan cek cewek. Iyo. Sa cewek den buek dang. Kok punyang ah. Kuat yang ah. Dia ada sini. Banyak deh, Bang. Ya, enggak olok stek. Dia ada ni kuah. Jadi baca dong buek ini ko. Dia nak pandai nak masuk tu tangan dapat tu lah. Dia kena cabut dia dapat tu dang tu ah. Mati dia buek. Kuah, caliak kuah. Kuah. Ang caliaknyo ah. Tuah, tuah, tuah. Oh, Bang. Yo, kito buek yang ko dulu. Tu satu tu. Balik rumah. Ang rumah. Ni. Latihan. Ah, tagak lah, weh. Ya, anu, ang cek. Den kecek bana, eh. Ndak ibo dek urang tuo kampuang. Nyo lah payah nyo mulo. Kuliah nacok main game. Kuliah online. Tapi ah, babuek ndak doh. Pikia lah tu, stek. Urang tuo lah payah cari pitih. Lah payah ka sawah, lah payah kojo inyak, kojo etan, lah bapaneh, baujan. Kalian ndak kalian sadar itu. Cubolah kalian pikia-pikia nah. Salah nan buek iko indak. Ngarati ang tu? Ang ngarati? Iyo, iyo. Lah, kito buek kuliah. Yolah, tapi lah tugas kuliah ka iyo jo. Wah. Di mode yang tadi mah, yo buek yang ko dulu. Sudah yang ko tu, baru yang ko, eh. Yang di kopi napak tang ko nak lengkap ndak? Nah. Banyak materi kito. Yo, kok lengkap nak dulu. Di ambiak apa yang cah? Di grup ado salah tu. Ni nak game lah. Ndak ado den game lah. Takona bonak den lah. Ado Pak kirim tang tu? Ado lah di grup, lah di grup ang. Lai ado kan? Lai ado. Nak hapus lo. Jadi anu ah. Tapi pakai aja main game ah. Lai ado. Wah, lai, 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 wah. Ah, iko kan? Ah, iyo. Ah, itu lah itu. Dah, tu buek lah tugas dulu lah. Ah, kalian cari juga, buek mah. Ini, ini. Dia nak nampak dia. Ah, dah, dah kan? Karajoan sudah ai, bro, ya. Ya, den buek lah. Den nak terkenal mah. Ah, kan mantap itu lah. Dan rencana ka pulang, Dang, ko. Lah 3 bulan ndak pulang, Dang, ko. Pulang kampuang? Yo. Tagak den jamak den, Dang, ah. Sia nan tagak jo kampuang, Bang. Dosen ko ngecek tadi, ah. Ayo, dosen tu. Nanti pulang lu, tunggu pulang lu. Di ma tu? Yo ndak buliah dosen lah, kalau pulang yo kena sanksi dek dosen tu ah. Yo nanti pulang lu. Ado ndak tagak pulang yo? Sudahlah, apo ko lu virus-virus ko baru pulang tu, baru pulang tu. Baa dah. Buat kalian tahu. Ibo sia nak ibo, den labiah ibo lai mah. Lah, dah tugas ang tu dah. Nah, ni salam dulu ya. Santai sajo lah. Tu kok main game tak ada? Lah. Lah. Urang squad itu. Ih, dia buat tugas. Tambuang kan? Ada namo ni. Urang squad main lah. Nang den. Lah, kiri, kiri. Eh, ni sakik ah. Den sambung kali dah. Oi, dan tugas ang tu lu ah. Ko tugas di Sudan ko ah. Makan lah. Baik tugas ang lu makan ang, eh. Tadi kami ang agak-agak ni. Baik tugas ang lu makan. Ang balian kecil ni ya. Yalah, makan lah, makan lah. Samba ado kan? Hah? Belakang ado dah samba, Mang. Kami makan ya, Mang. Lain pindan samba untuak pian. Tenang lah. Ah, sudah. Tu, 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 tu. Woi, kena, kena, woi, bak aku ah. Sambuang situ, sambuang situ je. Tambah lah sana, eh. Ada risiko. Mau kan enak? Ah, dua, satu. Cek lai, kalian ndak diperbolehkan keluar. Keluar apa? Pulang. Tiga, dua, satu. Ah, yo tugas itu tu. Sikit. Game ka game juga. Weh lah tugas itu ah. Ah, aku buat game. Ah. Ampun, dosen. Mana dosen kodang? Aku dulu deh, nah. Jahit lah sama. Sanang, sanang bana ati den kini. Baa kok sanang ati ang libur, wah? Den banyak tugas ni. Rasai den di tugas tu. Iduan lah dek kalian baduo nasib kalian tu mah. Dek itu tu, Mak.